Onorá eré zekkán bídiyo dekór, zintú becá bicí gór ókkol bái zargói dé dekór fanír boinnar zoriya, fanír fáñti, yían óilde AI ye banaiyé dé bídiyo noó, bólke giyé dé haliya lótiyoré Nepalor mazé faní bán úçonor zoriya eilla lussanót diya. Zeré 165 zon foijjonto maincé zan áraiyé, 800 foijjonto bidecí ókkolor honó informécon nái. Faníye bái nigiyói né náki mori giyói náki kissú óiye. Yián informécon asé dé ítara bildhíng inor mazé accíl. E faní bán ibá uçónor zoriya tarár hóbor foijjonto nái. Tóile yían loiyóre buzá zadde becbák kaáic añs asé, kintu becbák manúic mori giyói faní bánor zoriya. Onorá hoói faró giyé dé haliya zinná lótiyoré Nepalor mazé bódda uggúa búsal giyé, búsalor fáñti fáñti óde óde faní bán uçí giyói. Faní bán uçónor zoriya becá bicí gór ókkol, ofís ókkol, muró ókkol, cisbís ókkol lussán ói giyói. Ziyánor bídiyo zodi onoráre dahái dé óile, fílim cúthing goríbar cómot mazé ze hodún bídiyo dhairekthar ókkolé kiriyét goré, toiyar goré, éilla bídiyo dikká laibóu. Mogor iín óilde hás bídiyo. Zeén néki onorá soó, eré ze hodún faní bánor zoriya bildhíng ókkol, gór ókkol nizargói báicaiyóre, yían loiyóre onorá kolpona gorí faribá dé, hoilla hótora cókkol loiyóre faní bán uiththé dé yían. Tóile e faní bán nuá cúru óiye dé Nepalor mazé zekkán Rasuwa hoiyóre dhistrik asé, yíanottú lótiya. Ziyántu Cainar loiyóre bodhar becá bicí dháke. E bodhar íbar mazé asembir mazé faní tíaite tíaite eilla óigiyoi dé, faní bílkul kontról ói nofaré. Toi faní zettót nizoré nize sóoli nofaré, tíaibólla zaga nofa, zor zettót becá bicí bicí óiye, tóile faní ammottá báir ói giyói dé yá. Tóile faní kontról gorí nofaríyoré, tóile faní bán uçí giyói dé. Ziyánor zoriya hodúggún górbari lussán óiye fattha sára, mogor ekkán informécon aiccé dé ki, 165 zonottú aró becá bicí manúic ókkolór mora faiyé. 800 foijjonto forenar ókkol zen tarár honó informécon nái. Moijjé né náki faníye bácai niyói, faníye ítararé nizar mazé tarár zan giyói yían honíkka hoói nofaré. 800 ze hodún bidecítta hoiyí, zen tará Nepalor mazé táker, ére bítore manúic asé dé Indiyar, Amerikar, Yunaithed Kingdomor, Osthéliyar, Kenadar, Meléciyar, Sóut Koriya, Nedarlendor, Sóut Afrika, Pothugel. Tóile 800 foijjonto forenar iín e doccán decóttu giíl diya. Tóile ítarar foijjonto honó informécon nái. Tóile onorá deikkó dé bídiyo ibár mazé hoilla hótora cókkol íktiyar goríyoré faní bán uiththé. Espárt ókkolé hoitó saádde ki Nepalor hísthorir mazé eto boro faní bán honó ottór mazé no uçé. Éilla faní bán giyé dé haliya uiththé diya. Tóile éilla faní bán uiththíl dé ek zobanar mazé 1975or mazé, ziín Cainar mazé uggúa gudá báñgonor zoriya, zennór mazé 2,30,000 foijjonto maincé zan áraiyé. Tóile Nepalor mazé eto boro fanír bán honó ottór mazé noó. Hodún hodún manúic begór óigiyoi, hodún hodún górbari, ofís ókkol lussán óigiyoi, onorá bídiyor cokól dekíyore ót faiba. Yían onoráre huá foijjonto noforibóu. Hodún lussán óiye dé yían onorá kolpona gorí faribá. Cúkuriya, aijjar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.